Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Gowarni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis manang hasitulu sadaun ni debata. Topik padonganion dohot pangaramotion ni debata. Maret de mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ay na mangulu dohatan ni debata, jala margogo mangula, jala tumajom siyan sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Akaring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai tugu-tugu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asaolo hami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot ma hatam di bagasan rohanami.
Asalam ibaru jalalabbadia rohanami. Sayurupima asalam marhaposak kami tuanakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupak kami hanguluan sa liling-nililing na. Amin. Patik ni dibata di mingguta sadarion, ima sian patik patuluhon dohot lapatana. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalana. Aihona uhum na dosugut ak kana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunak kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite goarni debata. Ay dina tersosak, doho ditangiang, doho dipuji-puji do sidohonon goarni debata. Atong rap mangidogugo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Tapauduk jalata paserep marohata di joloni debata laho manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian perjahati itu madikko dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham. Alani i ubahen hu pangido kami. Say sudati maturuturum asa unang mangunay betu kami. Say sesa sude dosa nami asa mangulu kami di bagasan asin ni roham. Say pergugoy mahami asa margogo kami
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Musat piak kaduluk jalahumut talak karubian. Alay yang go parasi ni rohaku nasotupa musat sianho. Jalapadan ni hadamioku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Epistel di minggu tasadarion ima nanienet sian 2 Korintus 10 tolu mamuka sian ayat 5 sahatu 10 tolu tajahama marsika soreng. Ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan hapor siaw kamu. Sulikit tamuma dirimuna naso ditadahamudo dirimuna pabuanang Yesus Kristus di bagasan hamu. Ai iya soi sadok naso tau do hamu. Alai martangian dohami tu debata asa unang diulahamu agia aha naroa. Dada asa hami idaun natau naik kamu mangulahon nadinggan dipangido rohanami
nang pe songon na sutau hami idaon. Ailas gorohanami hamu margogo nang pegale hami lausod dotang yang nami nang gabi tugu rohamuna. Ope ale akadongan sailas ma rohamuna sayolo mahamu patuguon jala apuan sadama pikiramuna raduti hamuma dame asa didongani debata parholong roha jala pardame hamu. Saya didongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot persauran itu diperbadia mahamu saluhutna, ima sahatna, martua doak kana tumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Tindak ko mahapursiaw tay, songon na tindak ko nidongata sa hapursiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di porbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hawa pengarusilang na tua tu banua toru dung ditanong na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu huntul tu siamum debata Jehovah.
amanai pargogo na suatu dosani disimay bana pay mamulak sugot tutanoon manghumihala na mangulu dohot na mate au prosea diton di porbadia jaladong sa dahuria na badia huriha to panyala Kristen akan na badia dohot hasesani dosa dohot dihatain na mandok mula mangulu dosugot daging nihala nang mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tingting na masa di Huriata di Mingguon 30 Juli 2020 na berjolo danak nasora di masa-masa hotuhat tadu sadada danak bawa di keluarga Erigo rumah Singap inang Burgultong seorang na di hari Kamis 20 Juli 2020 inganan nasida di Jalan Arta Kencana Onom RT Onom RW 2 Cilangkap Wik 2 Napaduahon Ruas Natabba. Napaduahon Ruas Natabba. Tajano do gabi Ruas ni Huriata keluarga Agung Permana Saragi inang Ebiani Mareta Burgurba nasida majalo pasu-pasu pabagasson di HKBP Cibubur Resort Cibubur na di Rabu 22 Maret 2020 inganan nasida di Jalan Malaka Gang Buton RT 2 RW Pitu Manang Wi Opat na patuluhon pangujak konon padita pos manay baho STH di Bandung Barat sadarion Minggu 30 Juli 2020 diujak kodo padita pos manay baho STH gabi padita fungsional di HKBP Resort Bandung Barat Distrik Sapulalu Jawa Barat Jawa Tengah Daerah Istimewa Yogyakarta Manang Jabar Ten DY Hobar Tusi Borhat do utusan Sian Huriata punguan kor ama partukoan perwakilan siar ruas dohot perwakilan Parhalado naniluhon ni Padita Krispandoli R. Harahap MTH namangihut hari Jumat 4 Agustus 2020 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do audit huria dohot serah terima ulaun Padita Resort sian Padita Pos manay baho STH tu Padita Roden F. Sitorus MTH dimulai pukul 11 sahatu pukul 16 WIB maringanan di konsistori na niluhon ni Pareses namangihut hari Minggu 6 Agustus 2020 tapatupa do pangujak konon ni Padita Rohden Pabri Sitorus MTH nasian HKBP Resort Jalan Pelajar Medan gabi Padita Resort di HKBP Resort Cibubur dohot Pabor Hatton Padita Pos manay baho STH pida tu pakobasyon na baru tu HKBP Resort Bandung Barat Distrik Sapulalu Jabar Ten DY Laos Patupao do Ramatama Pisah sambut dung sidung parmingguan di GSM Gloria namangihut hari Minggu 6 Agustus 2020 papungutupak dohita di tolu hali parmingguan di bagasan amplop tu Padita Pos manay baho STH dohot keluarga songon hamolation ni Rohatta di pakobasyon nasida salileng makobasi di HKBP Resort Cibubur tapasahat may sian las ni Rohatta napaupaton pertangyangan Parhalado dohot keluarga hari Kamis 3 Agustus 2020 di Patupa do pertangyangan Parhalado dohot keluarga sisa hali 4 bulan dimulai pukul 10.30 WIB maringanan di GSM Gloria Lantai 2 naniluhon ni Padita Resort dumutusi sermon Parhalado dimulai pukul 10 nama namuei ima situa wik 5 onom pitu dohot wik 8 napalimahon parguru malua tahun ajaran 2020-2024 mamuka hari Minggu 6
6 Agustus 2023 sahatu Minggu 20 Agustus 2023 di Patupahuria do pendaftaran par guru malua laos dibuat ma fotokopi akte pendidikan nabadia, akte kelahiran, dohot surat pengantar sian situawi. Napaonopon Dewan Koinonia parheheon RN HKBP Sabtu 6 Agustus 2023 puncak parheheon RN HKBP bertempat di GSM Gloria dimulai pukul 10 sahatuna sidung. Namangihut seminar profesionalisme dalam dunia kerja dan penata layanan. Hari Sabtu 12 Agustus 2023 Panitia Tahun Profesionalisme Hari Ulang Tahun Dohot Gotilon Marhite Dewan Koinonia Patupa Seminar Sehari Tunaposo Keluarga Muda Guru Sekolah Minggu Dohot Parhalado Taringot tu profesionalisme dalam dunia kerja Dohot penata layanan maringanan di GSM Gloria Lantesada dimulai pukul sia WIB. Dewan Diakoni Seksi Sosial Tabuamma di Tangyangta akaruas ni huria na di bagasan parsahiton songonong tarsurat di warta jemaat. Napawaluhon panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2023 HUT HKBP Cibubur 44 tahun. Hari Rabu 2 Agustus 2023 patupaun ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siang WIB maringanan di GSM Gloria Lantesada. Marhita titingon pinangido tusude panitia asaretama hitamat dohoti rapoti. Napasiahon ruas namodding. Nunga marujungolu ruas ama di Huriata Ima. Anton Lamatur Simatupang manang amani sodang. Umur 40 tahun nah hinabaluhon ni inang Anita Embur Huta Barat manadikon sada anak maringanan di Cibuburwalu RT Onom RW Sia nomor 5 Kelurahan Cibubur Kecamatan Ciracas WIB 10 modding na di hari Selasa 25 Juli 2023 tu udean hari Kamis 27 Juli 2023 di TPU Susukan Ciracas. Namangihut Situa Dr. Timbul Hasitorus Opulinggom Doli umur 20 tahun nah hinabaluhon ni inang Intan SK Bursima Jutak STH maringanan di Jalan Bungur nomor 1 RT 05 RW 07 Harjamukti Cimanggis Depok WIB 12 modding na di hari Rabu 26 Juli 2023 tu udean hari Jumat 20 Juli 2023 di TPU Tanah Kusir marningot ruas ni huriatana bermoding jongjong mahita saluhutna. Ujung ni perdalanan ni ngolu ni dongat taon los pengoton hita do sude nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikomoding alani i tong mahita marpakirimon na mangulu salileng di Portibion jala say hubas manang sa dihari pe hita laho manadikot tanoon taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10b martua ma akkanamate di bagasat Tuhani olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian parukilon nasida ay namangihut matu nasida naniula nasidai tabuan masudi keluarga nang sisolhot nang tininggalhon ni dongat tanang jubul modingi asa anggiat ma tuhatta na mga pulina sida alani i martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabi.
Amen. Los de Homa. Hudul Mahita sonima titing di mingguta sadarion aka titing na mangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat tuhat tama nama masuk-masuk kita saluhutna. Tabigimay di pujian na pinasa ni Kor Ama Emmanuel.
Maret dehita laus tapasahat ma peliata. Thank you.
batana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hata ni debata dihita di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Ima natar surat di Sada Musa bidu 20 walu ayat 10 tolhas tu ayat 22. Sada Musa bidu 20 walu ayat 10 tolhas tu ayat 22. Hujahau ma dihita tapai utiu ma takas. Alai borhat do anggo si Jakob sian Beerseba lao Tuharan. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi. Ainunga mate mata niari. Dungi di pabuak maaka batu na di sini bahen halang niuluna. Los modem ibana disi. Dungi marnipi maibana di ida masa datangga. Na pinagohon tutano tolhas ro di langit ya ujungna. Jadi ida ma say marnaik mijur siani akka suru-suruan ni debata. Jongjong digijangna anggo Jahoba jalaninna do. Audo Jahoba dibatani opum si Abraham dohot dibatani si Ishak. Ia tano pidno doman mon lehonoku matuho dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tano onso got torop ni pinoparmu. Jala akarara mahamu tu hasudutat dohot tu habisaran dohot tu utara dohot tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tanoon marhite-hite ho dohot pinoparmi. Idama say donganakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho da jolo sahat tu bain nahu parbagai tu ho. Dungi tersunggul masih Jakob sian namodomi jadi di dogma. Inganan ni Jahoba doon HP sopa moto aku. Jadi mabiar maibana nin nama. Nasokal situ tudo ingananon dang terbain soon bagas ni debata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sogot manugot nai dibuat mabatu pinar halang ulunai jala dipajongjong bahin partinadaan jala diusehon miak tu gijangna. Dungi dibahen magowar ni inganani Bethel bagas ni debata. Lusdo guar ni hutai anggo nasay laon. Dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do. Molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahudalanion. Jala dilehon dia usagu-sagu si panganon dohot ulos si porulol sonokku. Jala marsonang-sonang au mulak ditogyon tu bagas ni damang say Jahoba ma debataku. Jala batu nahu pajong-jongon bain partinadaan ima gabe bagas ni debata. Jala sude nanilehom mutuau parsapuluokku mai tuho. Ido yang go sahat ni turbuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hidup ini adalah perjalanan. Adong do perjalanan di ngulut tahun naso pala songon nahinirim ni roha. Boydo masa naso hinirim ni roha alani pangulon ni basa diri. Apa yang kita harapkan itu pasti sesuatu yang berupa kebaikan, keberhasilan, kemajuan. Dang adong halak na mangigil di nguluna parsahiton, hamatean, dohot akka kebangkrutan ketika dia memulai bisnisnya dan di tengah perjalanan bisnisnya dot lana asing. Boy do naso ni hirim ni rohai masa di tonga-tonga ni ngoluta holan alani pangalahota naso apala ture. Imana masa adorang so turbukon tu si Jakob. Dia tidak mengharapkan supaya dia jauh dari orang tuanya. Gari ada di hasiholi do asa rapi bana dohot
amongna, inongna, nang dohot abangna. Alai merbalik do na masa ditikin na soture di ulau ni bana hanya karena persoalan menginginkan hak sulung supaya mendapatkan berkat, karena bagi orang Israel hak sulung ini luar biasa. Nang dihalak bata pe songonido na niatusan ada keunggulan ataupun hasurungun ninna dihalak bata mologabe anak manang burus ya kangan. Jadi tidak ada pengaruh isarana mola holan tu anak pangguaran do dotong tu boru pangguaran udok songoniala burus ya kangan nao dangulo talu dengi, karena ada tugas dan tanggung jawab dan juga ada surung-surung nih taringo tu siak kanganon. Ido na masa ubain na lobi siyan na dihabatahoni na ikon dirajumi si Jakob do ikon hubua ma tentang posisi atau hak anak sulung anak siak kanganon. Jadi dia membuat suatu hal yang di luar dari dugaan yang menggantikan posisi abangna isemai si Esau. Walan di jolo do hira parpungo kordo mandokoni ala jojora madohoti sermon ate manang na paropon manang na sermon di dia pe diuriat tahun. Ale dohonota ma di bagasan obason udah kian do na masa diturpuk manang di hatani di bata nataripu do molodung mangulau na jati bana, lantas dia akan mendapatkan hukuman yang setimpal dengan apa yang diperbuat. Ya itu benar, pasti Tuhan kasih peringatan untuk orang-orang yang tidak melakukan perintahnya. Pasti itu. Alai hamu mulak ni parjahati itu badi kodalan na do. Nan hirim tu ganup jolma. Amang inang, kita yang duduk di sini, mungkin kita banyak yang rindu dengan firman Tuhan. Tapi jangan salah, kita yang duduk di sini juga banyak yang diam-diam melakukan kejahatan di tempat pekerjaannya. Kita yang duduk di sini juga diam-diam banyak sekali tidak melakukan tugas tanggung jawabnya sebagai bapak. Kita yang duduk di sini juga banyak yang tidak melakukan tugas dan tanggung jawabnya sebagai seorang ibu atau sebagai anak. Alani ido di paingo di bagasan turpukon hita. Ia tumpe songoni pangulaot tadi tikion dang na pitor dilihat Tuhan uhuman alai dilihat do partikia tu hita asa marhamu baon. Ido na dibinahin ni di bata tu si Jakob di turpukon. Di bata dang na pitor manguhumi bana di bayad do cara. Songoni do tahe di baik kamu tu ya anak komuna. Ido tahe molo marsala ya anak komuna pitor diboto hamu do lotak-lotak tahe. Manang na dibotamu bulu lau mamas tapi manang na bohari baik kamu mabahin ibana sahat tu hobar tu ulon nai tabain taringo tu uhuman na sahat tu imana. Tidak pasti, karena kita belajar dari Tuhan Allah yang mendidik, yang sifatnya mengedukasi, yang sifatnya itu ingin membawa kita ke jalan yang benar sehingga setiap orang diingatkan dan dia tersadar berbalik dari kejahatan. Jadi sotung teralap kita amanginang ditikya dong tabereng dong ata na mangulaw na sala te. Molo mangulaw sala dongan manang diulaw na jahaton unang taripu hira na hita na nautikos di Portibion. Unang taripu hira na sodok kaya hita mangulaw na salaan. Pitor hira na sa tu barbarlusung do tabayin hatata taringo tu hadirion di dong ata na marsala manang na mardusa. Bering may kan ido Jepang na ima dosana tornin na kan lubisin na patuk ma di padoko ni taringo tu ulaon ni halak na mangulaon na jahaton habe diri na natuare do pe mangula si songoni pitor gude kiem mahata na taringo tu halak na di idana mangulaon ha jahaton. Tapi ketika kita melihat ada orang yang kurang di pangalahona bohado hadirio to song nala Kristen na manogiun di bana mabuan di bana manada debata ima namar pamuati ima debata namar labas ni roha. Dia membuka tangannya lebar-lebar untuk mau menerima kita dengan berbagai kekurangan yang ada pada kita. Ima si parsiajaran ido dan diulangon debata tu si Jakob ditiki nalawai bana sian huta berseba lau tuharan ninna adong do partikian na ikoluja
Jadi molo tumpe di patorang di turbukon dia saplu sada jadi tolhas mai bana tu sada parbornginan gabe marmor gini bana disi ai nunga mate mataniari ninna. Saya fokus dengan kalimat nunga mate mataniari, bahwa itu petunjuk kehidupan ini ada waktunya untuk berakhir. Kehidupan ini harus memang ada ujungnya. Jadi di tiki muruk kamu ikon adong do ujung nai, di tiki las rohamuna adong do tong ujung na. Unang diripu hamu mololas rohamuna lah hok mai satu namar ujung ngodo hamu. Tidak. Alai unang salah muse ditiki gudang si tahun muna unang diripu hamu dang marujungi. Semua itu punya akhir dan punya ujungnya. Cuma dalam teks atau konteks di dalam kisah Yakub ini yang mau dijelaskan adalah nalau doibana mengelului inganan pelarian. Ketika Esau tahu apa yang diperbuat oleh adiknya kepadanya, mencuri hak sulung. Roma si Esau neng muruk mai bana ikon idommu ma songonom ma pangarima som kutuho ala ni pangulommu. Dung diboto si Jakob nanang diboto pangulonna lau mai bana tuluat na asing mencari tempat pelarian. Tempat pelarian kita sering kemana manginang? Molo tua kaama isarana marbadai martokar doi natalau doi mana tu labo manang nalau mai mana tu dia mai inganan nasonang naribur di pikiran alai molo ina lau tu dia kita mamang boto itu teh alaniaha gudeket cara lau tu parkuran ai do kan ai na parpu diodo gabe satu sama taringo 7 melani parkuran 4 dengi. Nah salilingku kan tolu opak do perbandingan na tolu ama opak ina. Jadi kalau misalnya kita dalam keadaan stres, piga hali hudok tu aka dong aku alana jok di suara alto doa molo markur madongani akana parkur hudok deh molo rohamu tu parpunguan marsa kamu berarti dang toho kamu parpung. Ale molo rohamu tu parpunguan las rohamuna parpung mai. Berarti orang-orang yang betul mencintai parsa orang. Ale molo masuk kamu tuh parpungan marsa kamu disi perlu ditindaklanjuti. Apakah kor itu mau dibawa kemana hubungannya? Ini anak muda, dangi. Jadi harus betul-betul berguna untuk membuat refresh iman kita. Dang naik komputer marga arga gimana mekel baru madohonon las rohana tidak. Ketika dia punya peluang untuk bercerita dengan temannya, itu juga peluang untuk membongkar isi hatinya yang banyak sekali persoalan kehidupan. Naso tado kobidu tu akadongata teh. Boha pakila la atan wai. Unang-unang guda kidu di sona kasih taonon. Moloin nahita upopong malisonin na kan. Ala ni gudang ni persoalan. Tapi ditiki na marsaur hita parjupangatay do natabahin gawe inganata mencurahkan isi hati kita. Jadi nitikin nalawi bana tuharan ay nunga mati mataniari nina lopai ngoto dui Jakob dang na torus hona ikon lari dang lari hoholan tu sian si Esau. Kau bukan hanya lari kepada dari Allahmu dan kepada bukan hanya lari kepada amongmu inongmu, tapi sebenarnya dia itu sedang lari dari kenyataan. Dia tidak berani bertanggung jawab atas apa yang dia perbuat. Dia lupa bahwa yang ditinggalkannya itu adalah Allahnya sebenarnya. Hanya karena merebut sesuatu yang dipikirannya membahagiakannya seumur hidup. Ya benar, semua rindu berkat. Tapi pakailah cara yang sehat. Bukan dengan cara menyingkirkan orang-orang di sekeliling kita. Alani ido, parjupangan ima di inganan na marguar lus, ima inganan nanidok di turpukon, jelas disido ibana ditiki na mate mataniari nina, totu ngaluja pikiran na ikomodum do, ditiki los modum may bana disi, marnipi may bana, ano na tapikiri ang manginang taringo tunipi, bunga-bunga tidur rate. Ama mesti na dapat pikirat tamolo ido dia tay taring tunipi. Akama maju.
Ado na tapi kiri molo di hatai taringok tu nipi. Ko di alam mate. Ini na jok kan? Molo taringok tu ko di alamon gawe huingok di tiki bakubasi di HKBP Marihat Pematang Siantar. Pertanyaan mau pertanyaan. Saya matang pangodianon amenin na kan? Saya mak kebaktianon ning omma. Marsi panganom masongon na so malmigomak. Saya ditanyakon si panganonon amenin na. Pitor merikati siapu di huting. Digijang ni si panganonon na nang di jolo ni hala. Ditikin na lamarikati ma hutingon. Lawa may mana tu luar. Roma akain na domandokonon. Ko di alam torina. Ay nga si gabi kira ko la baru martangyang dopi torrido ko di alam. Ay na mahuwado na erek-erek do sudi di jabunia ka ruas ni akabibion na roh aku ma. Ay na julo itu kan. Unang pola tarhira tapasiding rohata siya ni. Ay di jabunami pehado songoni. Alay kan ikon ditinggal hodoi. Uben na gabi gudang do Alkitab. Siya nerek-erek. Manang na naubotot notes ate. Nagawi mangarekap songoni. Ali daw may. Najulo may. Tatinggal humay. Salpo ma akan nasalpo. Songo si Jacob. Nong mati mata niari nina kan. Ikon dibasiding deh. Salpo mana salpo. Kalau dia membuat pelarian. Udahlah cukup sampai di situ saja. Jadi di NIPI. Molosian pada narobi. Dang nakodiala mamanginang. Sotung taripu songoni. Memang mimpi ini bisa menjadi sesuatu yang supranatural. Boydo halak mengalapatani nipi, taringo tu ibaratna perjupangan nadok namate. Daw. Alai boydo halak salah mengatusiotong, diripu manipi 100% adalah bahwa itu sesuatu yang disuruh Tuhan. Dijanjikan Tuhan. Daw. Ikon marbisu udah kita taringot tu si. Nipi taringot tu manang persi ni halak pada narobi adalah sesuatu yang supranatural yang dianggap bisa menjadi cara Tuhan untuk menjadi perjumpaan dengan Allah. Imana masa hobar tutur pukon. Ai gudang do piga-piga hatani debata di toko Alkitab. Mimpi menjadi tempat perjumpaan karena Allah punya banyak cara untuk memperjumpakan dia dengan umatnya. Songoni manang doh si Jacob. Taida majolo ahamani pina. Molon laki kan aku cari tahu migomak kan dangarong migomak di son. Alaina dicari tahu di sini perjolo dia 12. Taida majolo he HP sucitai. Manang di jolo ate dong diurupi par slide. Di dok madisi di ida masada tangga. Dungi na pinagohon tutano. Kalau dalam bahasa Indonesia jadi ada tangga yang sampai bisa ke langit. Dungi tolhas rodi langit ia ujungnya inah di hata batak. Jadi ida ma saimar naik mijur. Jadi turun naik. Aka suruh-suruan ninna. Malaikat. Jong-jong digijang na anggo Jahoba. Di ayat 10 tolu. Ninna do. Audo Jahoba. Dibatani opum si Abraham. Jadi di mata makatai hu mandidokon dia saplopak songon baga-baga ni di mata tu si Jacob. Sobokon orbuk ni tano onso gotorup ni pinoparmu. Gimana parjulu? Napa duahon dia saplopak dotongi. Dapotan pasu-pasu sogut nasa marga na di tano on marite-hiteho do pinoparmi ninna. Gimana paduahon? Napa toluhon dia 15. Saidungan aku jala ramotaku manang tu dia peho mangalaka jala togi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konokku ho dajolo sahat tu bain nahu parbagai tu honinna. Jadi ada 3 manginang yang menjadi janji Allah kepada si Jacob. Molo tapi kira nakikan mado naik masa tu si Jacob, tapi bukan pemikiran manusia yang mau dipakai di sini. Bukan logika manusia yang mau dipakai di sini. Molotung marsala peho unang taripu dang boy be ukap tangan ni Tuhani laho mamasu-masu hita. Molo olo do hita merbalik sian hadu saoni kita pasti diberkati Tuhan. Imana masa tu si Jacob tolu nakin.
Nah parjolo diberkati keturunannya, diberikan keturunan yang luar biasa. Dungi na paduan dapotan pasu-pasu nasa marga na dong di tanah on ninna. Na patuluhon donganan ni debata, jala ramotan ni debata, dan tadi konon ni debata hita. Nah jojo tahu laon ni sudah meninggal honise, hita do meninggal hon debata. Itu na jojo. Padahal begitu baiknya Tuhan itu dalam kehidupanmu. Tetapi kita yang sering lari dari kehidupan yang sudah ditentukan oleh Allah. Alaidung sama baga-bagai tarsunggul maibana dungo maibana sian nipinai nakin sian modomi mana masa dirajubi ibana do inganan ni jahuba do on HP sopa moto wako ninna. Ini adalah tempat perjumpaanku dengan Allah yang tadinya namanya adalah Luz, sekarang berubah menjadi Betel, Bagas ni Jahuba. Boy do jabutaya manginang gabe perjupangat tado de batalos tado koma ima Betel. Boy do Bagas tai gabe pamujiun di debata los boy madapotan pasu-pasu hita. Taida mana masa dina parpudion. Kesempatan do ganup hala ala ni covid tati. Gabi dibayar doh alasanna dang pola di jamunami pertangyangan ala ni covid. Holan ala ni mamikiri ado si bayanonna. Manat hita. Ala hita halak parpungu do hita di parsauran marga. Halak parpungu do hita di akahumaliangta. Dibayar do pertangyangan parsahutaon. Dibayar do pertangyangan marga. Ala agak mundur hita otikati. Di gereja mah hita jo pertangyangan mundur otik deh nang taripu atau emak satawanon di gereja mah jolo nang taripu hirana kesempatan emas mondang pengeluaran unang. Tapi itu justru kita harus memikirkan bah lak suya HP halak martangi yang be dijabukon danga dong be kesempatan dia ulos ima perjupang aku do di bata. Tapi di dalam nas ini tempat batu yang dibuat oleh Yakub sebagai bantalnya untuk tidur, dibuatlah itu menjadi pertanda bahwa batu itu menjadi tempat yang khusus yang bernama Betel. Los omma pengaplikasian natuhita bagas taiboy do gabe Betel. Nah holan di gereja do Betel daw. Nadoho do muse bagas inganan hita modom. Inganan hita pasahaton taringo tu halu jota. Disima perjupangan tado di bata. Molo martokar hita dohot amat tamanang inata do iya nakon. Karena sekarang kan bukan hanya suami ke istri yang bertengkar. Orang tua ke anak juga banyak sekarang yang bertengkar. Yang kita tidak bisa tutup mata untuk melihat itu. Ay suku-suku nina tuari pe seminar sehari adong suku-suku na bagaimana amang pendeta ina tu pembicarane supaya kita tidak cepat untuk melawan orang tua inna. Ima suku-sukun mereka sadar bahwa itu mereka lakukan. Alai marhiti pakateo munai biarlah kita menyadari rumah itu juga tempat di mana Allah hadir untuk dapat membuang setiap kemarahan-kemarahan yang terkadang kita lontarkan sampai kita berbuat dosa. Maraduta dokon mati maho tornita do. Apa anak kota di molo mati mana? Itu do natangis parjolo. Dan mungkin halak na di luar negeri parjolo tangis di tiki marujung ngolo ya anak kota dah. Nang taruhan ay. Ido kan? Alani ido bay mabagas tay gabi Betel los ujungna di ayat 21-22 dung adong mabaga-baga ni di batatu si Jakob los marbalik manuaing gawe di dokma dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do molo didongani jala diramoti di bata au di dalan nahudalan yon jala dilehot dia sagu-sagu si pangano dohot ulus si parulo sonoton disima iko gararon na marhiti akapilia do lana asing. Pernahkah kita bernazar manginang? Atau kita pakai istilah pernahkah kita berjanji kepada Tuhan?
Ali Tuhan molo di leo ko hama malum tu boruku nonong marsai pigaliling. Upeleo madiriku gabe situa. Ali Tuhan molo ditikin na marsahit ya nakokku contoh nama nang amata. Di leo ko hama malum tu ibana. Upasaha ma sapar 10 ini nah kan iturpukon songon sijak kopi dia ayat napa 22 on. Songo dia dohita. Nenga tagarar tahe baga-baga tahe itu di bata. Manang holak kata. Ketika anak kita lulus misalnya dari sesuatu yang kita harapkan dia mau jadi apa. Padahal sebelumnya kita meminta, kita katakan kepada Tuhan, mau lulus di bana PNS majahudokon. Sampai gudang naik perkarijuan yang membuat anak itu menjadi anak kebanggaan. Aliboido dung jupangi lupa ibana tu baga-bagana tu di bata. Ali Tuhan molo di leo koau marianakon upeleho madiri kudo mau tupunguan kur unang parjolot tong imana tu korinahan nate nangotong kornasi unang di dapotan imana sada luangan imana sada nangotong pasu-pasu dotong nihirim. Ali Tuhan molo di leo kodo songono tuau keberhasilan tentunya ikodo tahu tupunguan kurama torina kan. Terlepas itu apa namanya, yang pastinya dia memberikan apa yang sudah dijanjikannya. Songoniman nonong masa di sihana, dina sanga tardok nahol ibana yang mandul. Tapi Allah memberikan peluang karena Allah melihat imannya, dia berdoa terus menerus. Bagaimana orang tua mendoakan anaknya dengan sungguh untuk mencapai keberhasilannya menjadi anak yang baik. Songoni masih hana nama ngigil ibana los di baga-bagaw ni bana ma molo di lehoko tuau yanakon pasu-pasui ikon pelehonok kudo ibana muse tuho tu bagas jorom ninna dan dia melakukan itu. Mari bayar janji kita kepada Allah, bayar nazarmu amanginang asa jupang musehita pasu-pasu nagudang nai marlupik gadda songotat dan ni padonganion ni di mata di ngoluta ido na jujut tay dehon di buku de nomor lupa au oparas 25 manang na oparas sekian me dongani au Tuhan manang buku de suplemen di pardalanan Yesus di joloku holong ni tangan mi mano gua nang di ngolu ku hodo sombaoku tungsona mardalan rapon o hubo todo takas mano guanmu diiring-iring kodo lakaki sahat rodi ujung ni pardalaku togu maaf jonok tu lambung mi diramoti mahita di pardalanan ngoluta tungso tadi kononi di bata hita. Amin martanya kita. Jahuba di bata manami pargugun na suatu dusan. Mauliati rohanami tuho Tuhan mariti anakmu Kristus Yesus si paluahami. Dileo kohami hai pason nang hagogoon borhatami sian bagas nami be. Manopot bagas joroon di arina pinarbadia ammon. Manangihon barita nauli. Nabuy gabi ujahan di parnguluan nami nawingot tami dohodo mandongani hami. Ditikiro arsak. Ditikiro las niro hadir ngulu nami. Ali di batama nami di partikiano nali Tuhan rap hami mangalopit tangan mangido goguna siako toktong mahona majaga daging nang todi nami ditiki mangulang hami sigano pari sian aka sudut no met satu nama gudang toktong ho Tuhan namar mudu ngulu nami ali di bata amanami wingotami do akan namasa di tonga-tonga ni ragam pakobasyon di huriam
di pangujakonon ni amang Padita Pos Manebaho di AKBP Bandung Barat di Arion. Ali Tuhan say ture mamardalan saluhutna di goharmu, asa boy denggan ulaoni los boy muse Tuhan di arina, di bagasalas ni roha dohot hibul ni roha amang Pos Manebaho mangulahon pakobasyon nai. Songon ni Tuhan nang di tanggal 6 Agustus di minggu naro pangujak konon ni Padita Resort nai baru. Saluhut na Tuhan say mardalam may do ture gabi puji-pujian di kuarmo. Ali di bata manami gudang doa ka nanang sihobasan nami di partangyangan parhalado dohot keluarga di Padidion di tanggal 10 Agustus. Di akka ulaon di Dewan Koinyonia Punguan Lansia Parheyon Remaja Naposo Bulung Pertangyangan Remaja Naposo dohot seminar profesionalisme tu akka sudut keluarga muda Naposo Bulung guru sekolah minggu dohot parhalado dohot di Pakobasyun di Marturia sesi sending dohot di Dewan Diakonia sesi sosial. Asa ture Tuhan mardalan saluhut na dia kana makubasi las rohana. Suang songoni Tuhan wingot tami doa kadongan nami namar sahit. Amang M Sitorus, amang M Gultom, amang R Simanjuntak, Tobias Tamba, nanuaeng marsahit di rumah sakit. Doh sude Tuhan akan nasuhu guari hami. Na di bagasan persahiton di obason. Leho Tuhan hai saron di pamatang ni nasida. Paingot nasida ng keluarga pasato diri na tuho ay hodo Tuhan na mangalion hama malum di pamatang ni akan namarsahiti. Ali di batama nami takasdo di botoho Tuhan tung habo do rohani Uriamon AKBP Cibubur di dapadodot akan namarujung ngunu di bagasan samingguon. Hutangi ko kami Tuhan keluarga namarhabo ni roha di parmoding ni amang Anton Lamatur Simatupang. Dohot naposom amang situa Dr. Timbul Hasitorus. Ajari nasida Tuhan manada sakapmu. Ay sakap hasonangat do pinasahatmu pinatulusmu di ganup halak. Namangido dohot gomos di hagogon ng hapula-puli. Ramoti keluarga Tuhan na tininggal ni nahinaholongan. Hodo Tuhan na maboto sa luhut na. Hodo mo si Tuhan na manggunggom daging ng to dinamni. Ali di batama nami, di piga-piga dongan nami pe na di bagasan sa minggon marlas ni roha alani dingot nasida habal gaon mo di gajang ni umur na pinasahat mo tu nasida di akan namarulang tahun hatutubu do di akka keluarga namarulang tahun pardongan saripeyon leho malas ni roha di nasida paingot makamulatehon dinggan ni basam diudut ho Tuhan ho sahanguluan nang akan narikot dingulu nasida do nahinirim ni rohan nasida ho Bartolomo ni roham ajari hami mangido do sitong tarpasu-pasu nasida los boy musi gabi habauran ni pasu-pasum ali di bata manami pasu-pasu nang ruas ni huriam nanang pasahaton pelian na persembahan kasih dot akka hamulateo nanang di pasatu huriam dalan pahebakon pakobasyon di huriam say akan nadinggam ma jaloon nasida siako pinuji pinasangap maguar mole Tuhan mangasaon anakmu Kristus Yesus si paluahami sisa dosa pangalusyon nami asi maroham amin. Mari di mahitaw tapasama piliata tujulo. So
tamartangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut sileo na dinggan, dot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw para seyak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo, dito nga tongan ni huriam duhot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguharmo, say Roma harajawmo, say South Molomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa daryo ng uluan siap hari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay, pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasorhon ma damina tutotim. Ku